Уӕдӕ сабибонтӕ ӕрмысгӕйӕ алчи ӕрхъуыды кӕны йӕ уарзондӕр хъазӕн, йе мгӕрттимӕ куыд ратӕх-батӕх кодта уынджы, уый. Уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймаг нӕй ӕмӕ уарзондӕр аргъау йӕ зӕрдыл кӕмӕн не рлӕууы. Ныр дыккаг аз Цӕгат Ирыстоны цӕуы ирон ӕвзагыл аргъау хуыздӕр чи ныффысдзӕн, уыдоны хсӕн конкурс. Чи расидт ӕмӕ йӕ архайджытӕм цавӕр домӕнтӕ ис, уый нын бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уазӕг. Фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон хъомылады республикон центры специалист Тъехты Эльбрус. Дӕ хорзӕхӕй, Эльбрус, хонӕм дӕ нӕ студимӕ. Де зӕр хорз. Ӕрбад мӕнӕн мӕ разы. Де зӕр хорз. Нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн зӕгъ, йе зӕр хорз, зӕгъгӕ. Дзӕбӕх ут нӕ телеуынад. Зӕгъ ма мын, Эльбрус, кӕд ӕмӕ куыдӕй равзӕрд расидын йӕ ахӕм диссаджы конкурс? Ацы конкурс арӕзт ӕрцыд ирон адӕмы национ-культурон райрӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ мах та куыд йӕ амонджытӕ стӕм фӕсивӕды хъомылады, ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центр. Мы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ национ-культурон отдел. Нӕ куыст цалдӕр хайадыл дихгонд у, ӕмӕ мах хайадӕй райдыдта аразын. Ӕмӕ зӕгъ ма, ды мӕнмӕ гӕсгӕ бынтон ӕрыгон лӕппу дӕ, нӕ? Ахӕм хайадмӕ ды куыд бахаудтӕ, уый мын радзурдзынӕ? Мӕ сывӕллоны бонтӕй куыд нӕ куыст Нӕ куыстмӕ ис нӕм волонтертӕ, курсанттӕ. Волонтертӕ. Уыдон хайады уыдтӕн. Уый фӕстӕ цалдӕр азы фӕстӕ афтӕ ӕрцыд мӕ кусынмӕ бацыдтӕн. Уырдӕм кусынмӕ, нӕ йӕ кусгӕ кӕныс ды уым. Ӕмӕ ма мын зӕгъ, мӕнӕ ацы конкурсы райрӕзтӕн уын чи ӕххуыс кодта? Стыр ӕвӕрӕн чи дзы бахаста ацы конкурсы? Ӕвӕрӕнтӕ дзы бахастой информацион ӕххуыс дӕр нын чи бакодта, уый газеттӕ йӕ фылдӕр куыст нын уый баххуыс кодта Рӕстдзинад, стӕй газет Слово, Стыр Ныхас, кӕцы хсӕн ӕрцыд арӕзт жюри, сӕ сӕргълӕууӕг Касаты Аслӕнбег. Аслӕнбег Йӕ цӕрӕнбон бирӕ, уый нӕм тынг ӕххуыс нын бакодта ацы конкурс саразыныл. Афтӕмӕй. Ӕмӕ ма мын зӕгъ, ер жюрийы уӕнгтӕм цавӕр домӕнтӕ вӕййы, цӕмӕй зӕгъой, ацы аргъау фыццаг аз скодтат, ныр дыккаг аз уыдзӕн, фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр пълан скодтой ӕмӕ цавӕр домӕнтӕ сӕм и? Жюримӕ мах куыстытӕ куы дӕттам, уӕд сын куыстыты фыст нӕ уыди, кӕй куыст у, иууылдӕр шифроватгонд уыдысты. Нӕмттӕ дзы нӕ уыд Нӕ уыди, мах сӕ зыдтам ӕрмӕстдӕр. Стӕй жюри кӕцы аргъау фӕцыд сӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ цавӕр кӕй куыд схорзӕхджын кодтой, уымӕ гӕсгӕ мах дӕр сӕ нӕмттӕ раргом кодтам, уыйадыл сӕ уыдон дӕр базыдтой. Ӕмӕ дзы уыцы аз цал архайӕджы уыд? 27. 27. Ӕмӕ уыдонӕй алкӕмӕн дӕр хӕрзиуджытӕ скодтой ӕви? Скодтам. Кӕдон рамбылдтой, уыдонӕн кады нысантӕ скодтам, стӕй цыдӕр лӕвӕрттӕ. Архайджытӕн та арфӕйы фыстӕг. Сарӕзтам, кӕй архайдта Стӕй ма мын зӕгъ, мӕнӕ цӕмӕй конкурсмӕ ӕрбацӕуой сабитӕй фыстой, нӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕви цавӕр кары? 14 азӕй мӕ 15 20 азы онг. Бынтон сабитӕ, нӕ? Конкурс дӕр ӕртӕ хайадыл дихгонд ӕрцыди. 14 азӕй 20 азмӕ, уый дын иу хай, дыккаг иумӕ ссӕдзӕй фарастмӕ 20 азмӕ, иннӕтӕ та ӕртын ӕмӕ фондзмӕ ӕртын азмӕ. Ма алкӕй хай дӕр чидӕр рамбылдта фыццаг бынат. Алкӕм дӕр уыдис фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг бынат ӕмӕ архайджытӕ. Ӕмӕ йӕ лӕмбынӕг куыд бамбӕрстат, адӕймагӕй йӕхӕдӕг ныффыста, уый ахӕм дзы нӕ уыди, чидӕр нӕ афыста ӕви Уыдис, фӕлӕ куыд фыццаг конкурс уыди, ахӕм нӕ республикӕйы, нӕ зонын, ахӕм арӕзт ма уыди раздӕр. Мӕ уыйадыл мах дӕр афтӕ скодтам лӕмбынӕг сӕ нӕ кодтам ерын кӕмӕндӕр ахуыргӕнӕг фӕкаст ныффыссынмӕ, кӕмӕн йӕ бинонтӕ. Фӕлӕ, фӕлӕ афтӕ загътат, фыццаг хатт у мӕ нырма ӕмбӕлы афтӕ. Сывӕллон дӕр йӕхӕдӕг афтӕ нӕ ныффысдзӕн литературон ӕвзагыл. Уыдор. Фӕлӕ уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ, кӕд ӕй йӕхӕдӕг нӕ ныффыста ӕмӕ йын чидӕр ххуыс кодта, уӕддӕр ӕй уый разӕнгард кӕны, цӕмӕй размӕ цӕуа, ирон ӕвзаг ахуыр кӕна. Ӕмӕ ир, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзаджы цӕмӕй сабитӕй райдайын хъӕуы, нӕ ир фӕзӕгъынц ирон ӕвзаг сӕфы ма афтӕ дарддӕр ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, уыцы фарстайыл дӕр хъуыдыгӕнгӕ сымах ацы конкурс кодтат, нӕ? Афтӕ уыди уӕ хъуыды дӕр. Ӕмӕ ма мын зӕгъ, дӕхӕдӕг фыссыс исты фыста искуы? Хъавыдтӕн, фӕлӕ раззагӕй мын кӕронмӕ нӕ ныффыстон. Нӕ уайы, нӕ? Мӕ цы хъавыдтӕ фыссын ӕмдзӕвгӕтӕ? Ӕмдзӕвгӕ дӕр хъавыдтӕн, радзырд дӕр, фӕлӕ куыддӕр афтӕ царды слӕудтӕн, уый мӕ куыст нӕу. Стӕй ма мын зӕгъ, ӕз мӕ сабибонтӕ куы рхъуыды кӕнын, уӕд ӕнӕмӕнг мӕ нана ӕрхъуыды кӕнын мӕ мын аргъау куыд дзырдта, зонгӕ дӕр ӕй кӕнын, хъуыды дӕр ӕй кӕнын, цыдӕр зыгъарӕджы аргъау ӕй бахъуыды кодтон, ӕмӕ дӕуӕн та афтӕ уыди? Ӕнӕмӕнгӕй мӕн уыди мӕ нана дӕр, мӕ баба Дзырдтой-иу мын аргъӕуттӕ. Иуӕй-иу хатт уыимӕ-иу бакастысты, фӕлӕ сӕ фылдӕр сӕхӕдӕг дзырдтой. Ӕмӕ-иу уыдонмӕ хъусгӕйӕ ахӕм цымыдис дӕр сырдты дӕр-иу мӕхӕдӕг федтон-иу сӕ афтӕ. Нывыл не сты, фӕлӕ-иу мӕ сӕры мидӕг-иу сӕ федтон. Мӕ-иу ӕй бамбӕрстон, Нывтӕ цыдысты дӕ цӕстыты раз. Мӕ-иу уыдӕттӕ бахъуыды кодтон, фӕлӕ ныр та сабитӕн афтӕ ма чи кӕсы. Фылдӕр интернетмӕ фӕкӕсынц алыхуызон. Нӕ сӕ дзурдзыстӕм куыд. Нӕ сӕ дзурӕм. Зӕгъ-ма мын, дарддӕр цы пълӕнттӕ уым и? Ома исты чиныг уадздзыстут ӕви рауагътат зӕй бӕлвырд? Иуылдӕр аргъӕуттӕ мыхуыр ӕрцӕудзысты иу сборник, кӕцы тагъд рацӕудзӕн, мӕ йын уыдзӕн презентаци дӕр. Иуылдӕр аргъӕуттӕ уырдӕм ӕрцыдысты, мӕ уыцы аргъӕуттӕ дӕтдзыстӕм садиктӕм, уыдӕттӕм, стӕй театр сабимӕ дӕр дзы ратдзыстӕм, кӕд ахӕм сӕ ныфс бахӕссой, цӕмӕй дзы исты сывӕрой сценӕйыл. Театр саби кусын. Махмӕ цы рахӕсдзысты? Ӕнӕмӕнгӕй. Ахӕм конкурс тынг вазыгджын у сабитӕн, стӕй Ирыстоны адӕмӕн мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ, зӕгъ-ма мын, ацы аз цыдӕр ногдзинӕдтӕ уыдзӕн? Ногдзинадӕй йӕ бон ӕмӕ куыстытӕм лӕмбынӕгдӕр кӕсдзыстӕм, цӕмӕй хи фыссой. Куыд загътам фыццаг, цӕмӕй сӕм афтӕ тынг мачи фӕкӕса ӕмӕ чидӕр йӕ куыст кӕйдӕр бӕстӕмӕ радта. Первӕй афтӕмӕй исчи куыст ӕрбарвыста, фӕлӕ чи ныффыста, уым фысти цыдӕр уырыссаг мыггӕгтӕ. Уый базонын нӕ хъӕуы дзуры йӕхӕдӕг иронау ӕви нӕ. Фӕлӕ Ӕмӕ мӕнӕ куыст чи конкурсанттӕ чи уыдысты, архайджытӕ, уыдон сымахимӕ ныхас дӕр кодтой, ӕвӕццӕгӕн. Куыд ӕй ныффыста, куыд цы? Фылдӕр-иу сӕ ахуыргӕнджытӕ, сӕ бинонтӕ-иу нӕм райдыдтой ныхас кӕнын махимӕ. Ома сабитӕ Гыццыл фӕкӕсут, фӕлӕ сабитӕ та ӕфсармджын сты. Се ппӕтӕй кӕстӕр саби уым цас 14 азы. 14. Тынг хорз хабар у. Ер мах дӕр нӕ, нӕ телеуынад, мах дӕр архайӕм ирон ӕгъдӕуттӕ, ирон дзинад размӕ хӕссын адӕмы хсӕнмӕ. Махмӕ дӕр ис ахӕм равдыст алымыты аргъӕуттӕ, зӕгъгӕ, проект. Мӕ ныртӕккӕ нӕ режиссертӕ равдисдзысты, махӕн рацӕудзӕн тагъд рӕстӕджы дыккаг сезон. Уый аргъӕуттӕ дзурӕн сабитӕм. Ныртӕккӕ мах дӕуӕн равдисдзыстӕм, тӕккӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, мӕ йӕм ды дӕр бакӕс, нӕ? Ӕгӕстӕм цот мӕ зынаргъ сабитӕ! Ӕгӕстӕм цот мӕ чысыл хуртӕ! Уӕ бонтӕ хорз, мӕ зынаргъ сабитӕ! Дӕ бонтӕ хорз ӕрвит, Алӕмӕт! Ӕгас нӕм цу, Алӕмӕт! Бирӕ нын цӕр, Алӕмӕт! Радзур-ма нын ахӕм аргъау, цӕмӕй ма йыл и фӕстӕ бирӕ фӕхъуыды кӕнӕм. Гъеуӕдӕ дын раззаман уыдис иу къӕрных. Раджы-ма-раджы-ма цардысты мӕ уыдысты ӕртӕ фсымӕры. Арвы цыппар къабазы кӕдӕм ацыдысты, уыдонӕй ацы айдӕнӕй кӕдӕм акӕсай, уыцы ран дзы фендзынӕ, цы дӕ фӕнда, уый. Уӕд та дын иу хатт дыууӕ лӕджы фӕцыдысты хъӕдмӕ цуаны. Мӕ мад, сау лӕджы хуызӕн мӕ куы хонынц нӕ уазджытӕ, уӕд уый цавӕр ныхас у? Тас ын нӕ уыдзӕни, фӕлӕ ма нын зӕгъ, райсом къӕвда уыдзӕнис ӕви нӕ? Нӕ абон царды та нын алӕмӕты дуне у нӕ зонд. Цӕуы тох хорз зонды фӕдыл, мо мӕ амонд дӕр худдзӕн. Ныр та уал хӕрзӕхсӕв. Цӕй куыд? Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд? Заманай аргъау раст цӕмӕ хъӕуы бӕллын ныры рӕстӕг, цӕмӕй хистӕртӕ кӕстӕртӕн аргъӕуттӕ дзурой ӕмӕ сӕ хъуыды кӕной, уый. Ӕмӕ ды афтӕ загътай, уарзондӕр аргъау дын уыди. Загътай, цавӕр аргъау уыди? Нӕ загътон. Ӕмӕ йӕ нӕ зӕгъдзынӕ? Нӕ зӕгъдзынӕн. Зӕгъ-ма йӕ, цӕй Бирӕ уыдысты разӕгъгӕ, фӕлӕ сӕ фылдӕр уӕддӕр мын куы мын дзырдтой Нарты кадджыты тыххӕн. Аргъау нӕ, фӕлӕ уыдон фылдӕр цыдысты мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ цы цас азӕй райдыдтай кӕсын Нарты кадджытӕ? Кӕсгӕ аст азы мыл куы цыди, уӕд ӕй бакастӕн. Уый тынг. Рагацау сӕ райдыдтай кӕсын, фӕлӕ-иу сӕ мамӕ дӕр махӕн дзырдта, цӕмӕй сӕ кӕсӕм ма афтӕ дарддӕр. Куыд дӕм кӕсы, ахӕм конкурс пайда у адӕмӕн, стӕй цавӕр пайда хӕссы? Пайда хӕссы уый, сывӕллӕттӕ фыццаджыдӕр сӕ мадӕлон ӕвзагыл фыссынц, хъуыды кӕнынц. Уый у ӕппӕты вазыгджындӕр. Стӕй фӕстагмӕ бирӕ поэттӕ, фысджытӕ фыссынц радзырдтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, фӕлӕ аргъӕуттӕ та нал фыссынц. Мӕ цы аргъӕуттӕ нын баззад, уыдон рагон аргъӕуттӕ сты, кӕдон баззад. Мӕ цӕмӕй ныры рӕстӕг сывӕллон куыд хъуыды кӕны адӕймаг, цӕмӕй уыцы хъуыдыимӕ аргъау ныффыссай мӕ дарддӕр ацӕуа. Хорз хабар у, тынг хорз хабар. Зӕгъ-ма мын, мӕнӕ ацы уыцы аз чи фарон аз чи рамбылдта, уыдонӕй цӕмӕй дӕсныдӕр разындысты, цӕмӕ цы равзӕрстой? Ды зоныс жюрийы уӕнгтӕ цӕмӕ цы равзӕрстой, уый? Ныр гран-при нӕм чи рамбылдта, Дриаты Диана, 17 азы цӕуы. Ныр йӕ аргъау цымыдисаг цы уыди, уый ӕмдзӕвгӕйы хуызӕн ӕмдзӕвгӕйы хуызы фыст ӕрцыд. Сырдты сырдты бӕсты хуыйны. Мӕ мидис та цы у, цӕй тыххӕй дзы ныффыста? Сырдтӕ куыд цӕрынц хъӕды? Ахӕм цымыдисаг кӕсы, ӕвддӕсаздзыд чызг аргъау хъуамӕ цы дзы ныффысса, цавӕр мидис ын хъуамӕ уа? Сырдтӕ хъӕды куыд цӕрынц, ну, сӕ царды бонтӕ. Сӕ цард, нӕ? Мӕ кӕрӕдзимӕ, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ ма дзы йӕ сӕйраг хъуыды уыди, ног аз куыд бӕрӕг куыд бӕрӕг кӕнынц ног азмӕ куыд бӕрӕг кодтой, сты цымыдисаг уыд. Алчидӕр терон алчидӕр сӕхи хуызон. Терон афтӕ нӕ радзурдзӕн. Ома алы сырд дӕр йӕхи хуызӕн. Хериосы чызгмӕ ахӕм хъуыды кӕцы ӕрцыд, ӕвӕццӕгӕн хъуыды кодта, цымӕ сырд йӕ ног аз куыд ӕрвиты. Разӕгӕнӕн ныхас кодтон йемӕ уыцы фарстатыл, фӕлӕ хъӕудзӕн аныхас кӕнын. Ӕмӕ ахӕм фӕндтӕ уын нӕй, цӕмӕй хистӕр кары адӕм дӕр ахӕм конкурс сын скӕнат ӕви уый бынтон аив нӕ уыдзӕн? Ныр уӕддӕр фӕсивӕд куыд фыссынц аргъау, ӕнӕмӕнгӕй дӕр сӕм хистӕр карӕй адӕм сын ӕххуыс кӕнынц, уыдонмӕ гӕсгӕ сӕ фыссынц. Ӕмӕ дӕумӕ исчи дын и, кӕстӕртӕ дын ӕвӕццӕгӕн ӕй тыххӕй ӕрыгон дӕ, фӕлӕ кӕд дын ис хӕрӕфырттӕ? Хӕрӕфырттӕ мын и. Цас азы сыл цӕуы? Хо дӕр мын и кӕстӕр хо. Цас азы йыл цӕуы? Ӕртӕ азы йыл цӕуы. Ӕмӕ тынг ӕвзӕр уавӕры ирон ӕвзагмӕ куыд у сымахмӕ та? Махмӕ нӕ бинонтӕ иууылдӕр ирон ӕвзагыл дзурынц, фӕлӕ сывӕллон дӕр дзуры ирон ӕвзагыл. Фӕлӕ куыддӕр горӕты цӕрут? Фӕлӕ ныридӕгӕн садикмӕ бацыд. Мӕ уым фесӕфтой. Цы йӕ зӕгъын хъӕуы, мӕ кӕрын хистӕр кармӕ куыд у мода уырыссагау дзурын, уыдонмӕ дӕр уыцы хабар и. Ӕмӕ хӕдзарӕй ныуадзӕм, фӕлӕ куыддӕр ай ацӕуы хӕдзарӕй, афтӕ уырыссагау райдайы дзурын. Фӕлӕ сымах тынг хорз архайут, махӕн афтӕ нӕ рауайы тыххӕй мӕ нӕ гыццылыл мӕнӕн дӕр мӕ хӕрӕфырт цӕуы ӕхсӕз азмӕ. Йӕ бон нӕу дзурын. Хъыгагӕн, афтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр цыдӕр ныхӕстӕ афтӕ дзурӕм ма, цӕмӕй фылдӕр дзура. Ерма мын зӕгъ, цы пълӕнттӕ ма уӕм ис махмӕ, кӕд исты раргом кӕнын дӕ бон у, уӕд нӕ радзур махӕн. Нырма ацы азӕн йӕ дыккаг, зӕгъон, ӕрдӕг азы иу майы уыдзӕн дыккаг конкурс. Уый та Фыдыбӕстӕйыл хуыздӕр ӕмдзӕвгӕ ныффыссыныл, уый дӕр ирон ӕвзагыл, уый дӕр уыдзӕн дыккаг. Уым дӕр ахӕм Уым дӕр ахӕм кар кархсӕн у. Фыццагӕм та йӕ хорзӕхджынгонд ӕрцӕудзысты конкурсанттӕ чиныгы презентаци куы уа, уыцы бон. Чиныгы презентаци. Аргъӕутты чиныг. Аргъӕутты чиныг уый дӕр уыдзӕн уӕд конкурс куы уа, уӕд нӕ? Уый дыккаг конкурс уыдзӕн. Дыккаг конкурс. Фӕлӕ фыццаг конкурсы конкурсантты схорзӕхджын кӕндзыстӕм презентаци. Бамбӕрстон дӕ. Стӕй афтӕ нӕй зӕгъӕн ӕмӕ ма дарддӕр нӕ фӕнды ахӕм конкурстӕ, ахӕм Дарддӕр нырма уал нын ацы конкурстӕ дзӕбӕхӕй ацӕуӕд, стӕй ма истӕуыл хъуыды кӕндзыстӕм. Исты цӕлхдуртыл сымбӕлдыстут конкурсмӕ, куы цӕттӕ кодтат уӕхи, уӕд? Уыди дзы. Бирӕ Ирон адӕмимӕ ныхас кодтам, ӕмӕ чидӕртӕ дзуры, ӕрмауын чи ныффысдзӕн, ӕрмауӕ цӕмӕ хъӕуынц, аргъауӕ цӕмӕ хъӕуы. Сывӕллӕттӕ нал кӕсынц. Мӕ мах дӕр, куыд ӕй дзурынц, из-за принципа. Райстам, сарӕзтам ахӕм конкурс сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ иу адӕймаг уыди, уый чи рхъуыды кодта, ӕмӕ стӕй йӕ фӕстӕ иннӕтӕ чи ацыд. Ахӕм адӕймаг уыди ӕви куыддӕр иумӕ? Ӕвӕццӕгӕн, цалдӕрӕй уыдысты. Уыдых ӕмӕ мӕнӕн ӕй цӕттӕй радтой саразынмӕ ацы конкурс. Мӕ нӕ бон цы уыди, уый сарӕзтам. Стыр бузныг дын, Эльбрус, бирӕ уын бантысӕд, тынг хорз хабар кӕнут. Абон дын бузныг зӕгъӕм, нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Уӕд нӕ студийы та уыд ӕфсӕддон-патриотон хъомылады республикон центры специалист Техты Эльбрус. Стыр бузныг уын.